«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Веселый. Күңелле. Самый веселый город. Иң күңелле ҡала. Самый веселый город. Иң күңелле ҡала. Писатель-гришковец назвал Уфу самым веселым городом России. Яҙыусы Гришковец Өфөнө Рәсәйҙең иң күңелле ҡалаһы тип атаны. Писатель-гришковец назвал Уфу самым веселым городом России. Яҙыусы Гришковец Өфөнө Рәсәйҙең иң күңелле ҡалаһы тип атаны. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».